Kebun binatang mini nang berada di kawasan Jalan Jahri Saleh, Kelurahan Sungai Jingah, Banjarmasin Utara, akan segera dibenahi. Kerusakan infrastruktur Taman Satwa nang hampir 70% ini akibat ditutup salawas wabah pandemi COVID-19. Kebun binatang mini ini pun akan direnovasi. Di antaranya memasang paving halaman nang saat ini sudah berjalan sekitar 30 meter. Kebun binatang mini nang berada di kawasan Jalan Jahri Saleh, Kelurahan Sungai Jingah, Banjarmasin Utara akan segera dibenahi. Kerusakan infrastruktur Taman Satwa nang hampir 70% ini akibat ditutup selawas wabah pandemi COVID-19. Kepala UPTD Kebun Binatang Mini Banjarmasin Sabran Sahwe takuni Prima TV jelang tengah hari Jumat, 2 Desember 2022 memadahkan, kebun binatang mini ini akan direnovasi, di antaranya memasang paving halaman nang wayah ini sudah berjalan sekitar 30 meter. Selain itu akan membenahi wadah-wadah satwa nang mulai rusak serta melakukan pengecatan seluruh tempat satwa agar kembali terlihat indah. Menurut Sabransa, anggaran untuk merenovasi total Taman Satwa ini sudah diajukan kepada Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin kurang lebih 850 juta rupiah nang diharapkan bisa disetujui wan terealisasi pada 2023 mendatang. Sabransa memadahkan, selain rencana membenahi infrastruktur, nanti akan dilakukan pula penyediaan sarana prasarana permainan kekanakan karena nang ada ini sudah rusak sehingga perlu diganti dengan nang baru. Ya, kalau kita akan ke depan untuk perbaikan itu utamanya halamannya pavingnya itu. Kan kita tinggikan sama dengan yang cuma dapat 30 meter itu, misalnya nyambung ke sana sampai apa, minimal kalau misalnya anggarannya ada separuh ya separuh lah. Secara bertahap kita. Nah, yang kedua itu bangunan-bangunan yang sekarang belum terfungsikan karena memang keadaannya rusak. Rumah udara yang di pojok sebelah kiri. Nah, itu rencana kita rumah akan kita renovasi juga. Nah, yang selebihnya itu ya kandang monyet, kandang burung, itu perbaikan ringan semua. Sama mungkin pengecatan itu aja. Akan dilakukan. Itu kira-kira sudah diajukan ke Pak dan sudah disetujui kah, Pak? Sedang berproses. Iya. Cuma terkait dengan pelaksanaan itu mau di bulan awal atau di pertengahan atau di akhir itu belum tahu lagi. Belum mengetahui. Tergantung penjadwalan nanti kan. Berapa, Pak, mungkin anggarannya, Pak, untuk semua renovasi termasuk pengecatan dan sebagainya itu, Pak? Kemarin yang kita coba usulkan itu lebih kurang 850 juta. Sabransa menambahkan, kada layaknya keberadaan kebun binatang mini ini akibat dampak dari banjir di awal tahun 2021 lalu nang merusak hampir sabarataan infrastruktur, ditambah lagi ditutupnya kawasan tersebut akibat adanya wabah COVID-19.